Кун йӗркинчи тӗп ыйту республикӑри ҫул-йӗр валли уйӑрнӑ укҫапа пӗлсе те тӗрӗс усӑ курасси. Правительство ҫуртӗнчи ларура паян кӑҫалхи 9 уйӑхра ҫул-йӗр фончӗн туприне еплерех тӑкакланине сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин ертсе пычӗ. Пӗтӗмпе республикӑри ҫул-йӗр фончӗ кӑҫал 5 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Ҫак укҫана хуласемпе ялсенче ҫулсене сарма, ҫавӑн пекех юсама янӑ. Паянхи кун тӗлне малтанах палӑртса хунӑ укҫан 3 миллиард тенкине ӗҫе кӗртнӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем проекта пурнӑҫлама ҫеҫ 877 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ проектпа килӗшӳллӗн пӗтӗмпе паянхи кун тӗлне 84 ҫухрӑм ҫул юсаса ҫӗнетнӗ. Подряд организацийӗсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлайманран Муркаш районӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта йывӑрлӑхсем пур. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту тӗп хулари Мускав кӗперӗ тавра пулчӗ. Ҫитес ҫул унӑн иккӗмӗш пайне хута ямалла. Ялти ҫулсене сарса тирпейлеме 108 миллион ытларах уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Иванов ҫулталӑк вӗҫне мӗнпур ӗҫсен 99 процентне тултарасса палӑртрӗ. Ҫынсене хӑтлӑх кӳнипе пӗрлех ҫакӑ ҫулсем ҫинчи инкек шутне те чакармалла.